mafusa kuti koma zimenezi zikuchitikadi. Posachedwa apa tikupasirani zimene zimachitika ku church kwa Prophet Chitete Ministries kumeneku ndi ku Zomba Malosa. Kumeneku nkutheka ena mudamva kuti kumachitika zoziziswa zambiri, ndipo lero lino tabwera ndi ena mwa mavidiyo amene amachitika ku chechi kumeneku, komanso akuluakulu ena amene adapitako ku chechi kumeneku akhale akuyikira maumboni a Prophet Chitete Ministries. Takhalani pompo ndipo taonerani zodabwisa zoziziswa komanso zopasa chidwi zimene zikuchitika ku chechi cha Prophet Chitete. Welcome to Prophetic Chitete. Welcome to Prophetic Chitete. You are very stubborn. Ndino wamakani kwa mbele. Very stubborn. Makani andiwe yani. I'm coming from Branta and Shirimba. Ever since I left with my husband in 2009, I haven't been having men. Men have been coming to me, deceiving me, praying with me. So I want to know what is the cause of me not to having a marriage. You are very stubborn. Ndino wamakani kwa mbele. Very stubborn. Makani andiwe yani. Very rude. Amna nomso. Men they come to you. Azibambama bwera kwa inu. But after some time, kuma they lose interest. Amataya They run away. Amatawa. You are very rude. Kuma ndino amngano. Very rude woman. Antudzu. I want to confirm what you have said about my marriage, not having on the marriage. I'm stubborn and I'm rude. And men have been coming to me and they run away almost 8 to 9 years. You are very rude. I want to be delivered. You are free. Nabwera ndi mai anga akudwala zaka 20. Anayamba kudwala chifukwa cha kubereka kwa ife. Tilipo ana 5 koma ana atatu tonse tinabala ndi operation. Nge chifukwa cha mabala amene wakhangata kuyambira somena kukula. Ndiluse mboma. Takuonani mukupita pamalo oyeretsedwa pa mtanda. Mutafika malo amenewa chachitika ndi chani? Ineyo ndine Rusemboma ndachokera kwa Kachere ku Blantyre. Pamene ndimakubwera kuno ndimadwala kwambiri sana ndi mimba mundipweteka kwambiri. Kufika pano anandigoneka pa bedipo. So mmene napitira paholera ndipaja pano pandili bwino. Maona ngati munthu akundipanga operation iso. Koma apapa ndili bwino. Manja mwa Yesu Kristo, manja mwa Yesu Kristo. Ine ndine Andrew Higa Talemba ndachokera ku Lumpi ndikumene ndimakhala. Ine umboni wanga ndi wa mmene moyo wanga wasinthikira nitaponda malo ano. Ine nabwera kuno pa 21 January. Ndamene kabwera panopo nali ndili blocked ndilibe china chilichonse. Motolo kuti ndibwere kunoko ndinachita kubwereka ndrama. Nditafika ndinakumana ndi man of God pa 1-on-1. Ulimi nepo yamba ndimatika lima mwina ndikathira ma bagi 40 zoko kumafanana so ndi feteza menda tira. Koma nditakumana ndi man of God
chaka chinocho ndidalima ndakolola moposera nditumuti sindikutha kukhulupirira kuti ndizoona koma ndaziona ndi maso anga ndipo ndakhulupirira ndizoona zachitikadi kwa ineyo. Padakali panopo zokolola zimene ndinazo ine ndi matumba achimanga over 300 chakuta. Tentombe m'manja mwa Yesu Kristo. Komanso Mulungu wandidalisa. Ndikati wandidalisa ndadalisika zenizeni. Chabwino. Padakali panopo ndi njinga za moto ziwiri. Chabwino. Njinga inayo ni njinga yokuti olo ndikamendera anthu sakhulupirira kuti ndi ineyo. China ndi ng'ombe zimene ndagulaso chaka chomwe chino, ndagulaso galimoto yanyuwani osati yochita. Tentombe m'manja mwa Yesu Kristo. Zimene zandichitikira mtango kumana ndi man of God. Mbuye musizi mateka iya. Mbuye omweneyo ndi munthu othamanga kwambiri, ndakafika ku DRC. Chabwino. Kupanga business Zambia, ndayenda ineyo paliponse Zambia kuponda, koma ndimabwera 0/10. Olo galimoto osagula iya. Galimoto osagula. Koma kungochoka kumeneko kufika malo ano ndikumana ndi mtumiki wa Mulungu Prophet Chitete. Pano maumboni okhaokha zonse zikuteka. Panopo zikuteka. Kwa akaunti kwa ineyo kunafika negative mu January umu. Chabwino. Ndikati negative ndosonza kuti ineyo naye ningongoleso ndi banki. Chabwino. Koma right now kuli over 50 million. Manja mwa Yesu Kristo, manja mwa Yesu Kristo. Anthu amene akutionera pano ineyo mwauza zotani? Anthu amene mukuonera ena mwina muzikhala ni timaona ngati mwina mwake pali kukumana kuseli nda profit ndiko chakuti panga chonchi, koma ine ndikuwuzani kuti zimene ndikunena inezi umboni tikumudzi kwathu. Chabwino. Anthu amene ali kwathuwo nawonso akudabwa kuti kodi munthu waponda pati. Chabwino. Malo amene ndinaponda ineyo ndi ano. Chabwino. Pasiku ine ndimapanga business imene ndimati ndikapanga pasiku ndikati siku limene lolo ndachoka munzuzu ndabwera 0 ikumakhala ndikuti 5 million ndikuti pasiku mene sizinayende. Chabwino. Ndikupanga ine pasiku mina 10 million. 10 million. Imene ndikumapanga kumalowa kwa akaunti kwake. Anthu amene akupanga ma business mwalimbikizo zotani za pamalo ano? Anthu amene mupanga ma business chonde khulupirirani malo ano. Khulupirirani ndipo zimene mwabwerera ndi zimene mumatenga. Chabwino, tathokoza ifa cha umboni wanu. Ndine Dolpha Juma ndachokera ku Plantain ndi vuto la ligament press. Amayi, vuto anu tena ndiwolera With all your problem, take them through to the Holy Land. After that, mapito azimenizi take now your walking stick. Mukatenge ndodo yanu Raise it yoyendera up. mukayikweze And say, mwamba. God, Nani na Mulungu I'm healed. ndachiritsidwa. And you come out walking without the walking Kubwera stick. kuyenda muno bwino opanda ndodo. Ni mwendo nambira zaka 2015 from 2015 ndimakhalabe moyo wanga ovuta my life hasn't koma been kuyambira easy. mwezi uno wachitatu pamene This is ndinaona kuti the third month. mwendo It's ululu when I realized there was kuyendeka so much kwambiri pain. ndi pamene ndinatenga step And I kupita had kuchipatala make a step to go to ndapita the kuchipatala hospital. When I went anakandiuza there, kunena I kuti was told ndi vuto fracture yanu there is a fracture. inaonongeka koma ndakhala ndikuyenda muzipatala monsemo nthawi zambiri Visiting kusesa mandiuza the nena kuti hospital. ligament yaonongeka Telling me the ligament. ikile nina I was told komanso that kuchipatala I have to be usiku uno ndalama imene replaced. mungakwanise kulipira ndi The money 6 million that I was ndipo told nauza doctor pombe kuti ne 6 million sindinambe ndayionapo amount of ndene 6 ndilibe million that I can't and anandipasa manage to do deadline that. pa 23 I kuti was ndipite pa given the 23 deadline September on lele lolo 24. chipite And ka I ine realized this kuti is so precious. kumalosa ndikaona Before ndi going at to the Prophet hospital, state I have to ngona ndabwera visit lero the ndilosangala ministry, kumuthokoza pick up mulungu the amene scratch. ifojo I'm ndi thanking masolo this God because sindimakwanisa of ine delivering me. oyima I kapena wouldn't osapondesa manage chende to ine stand without ayi stepping fully vuto on namba the ground. 2015 Ishinari and neighbor Joyce in Bukwana from Zambia. My name's Joyce Nguba, I come from Zambia. Ninkwate ipusho ndefo kuipusha ba man of God. I want to ask
something, man of God. Abana kashimu family mwesu tatupwa. In our family, all the ladies are not getting married. Your grandparent had issues from where he came from. He married and then impregnated other women there, abandoned them. That is the cause of this marital problem. A problem ilerenga ukukana uko family mwenu. Therefore kuchita confirm of bachilanda ba man of God. Fishinka. I want to confirm what the man of God has said is the truth. Bashukulu uli batata bawupira abana kashabali 6. Our grandfather from my father's side married 6 wives. 3 batatu bali from Malawi. 3 were from Malawi. Then basafuma ku Malawi na bamo bayana bena ku Zambia. He came to Zambia with one lady from Malawi. Then ku Zambia futhi bayisa mukupa batatu. In Zambia again he came to marry 3 wives. I just want to confirm what the man of God said. It's very true. It's true. You're free. I wanted to know the root cause of my problems in my life. Educationally, I've done my 2 bachelor's degrees, I've done my 2 master's degrees, and I'm currently doing my PhD. But all the jobs that I find diploma jobs, and when I get that job, I work for some time and I'm dismissed. And currently I'm not working, so I have those problems. A life moyo that you fall into umene munadzigwetseramo because of the boys, chifukwa cha anyamata, a private life, moyo wa mseri, man to man, umene unali mwamuna ndi mwamuna mzake. That's the cause. Ndi chiyambi. And you have been struggling with that spirit. Ukuvutika ndi mzimu umenewo. And even in the dream, kakale mmaloto, you see yourself madziona nokha with man to man, mukukumana ndi mwamuna mzano. That's the cause. Ichi ndi chiyambi chake. You always face challenge fakema kumana ndi mavuto with relationship with a woman. Yeah, very true. I just want to confirm what the man of God said. Whatever he said, that is true. I remember it was some time back. I was at a boarding school with some. We were 3 boys. So these boys were doing the man-to-man things, and because they looked older than me, they forced me to do that. So from that time, I've been seeing that in my dreams every time, every now and then. So that has become indeed a problem for me. God loves you. Mungu amakondani. You'll be free. Masulira. You're free. Masulira. Thank you. That spirit. Mzimu umenewo. It's gone. Hear the voice of the Lord. Imvani liu la ambuye. Repent, Malawi. Talapa Malawi. Turn to God. Potokera kwa Mulungu. The Lord Jehovah. Buye Mulungu is calling you, Malawi. Kuitana Malawi. To repent. Kukalapa. Stop the killing. Tasiya kupa. Stop adultery. Tasiya chigololo. Stop stealing. Tasiya kuba. Stop lies. Tasiya bodza. Allow the peace of God to reign. Repent, Malawi. Talapa Malawi. There are more waters that are coming. That will destroy some parts of Malawi. There is wind that is coming. There are lightnings that are coming. Your position will not save you. Your money will not save you. But the Lord is warning you and calling you to repentance. Because the only Lord Jehovah is the one who can save this nation.
dziko lino and some parts komanso mbali zina of this nation Malawi za fuko lino la Malawi will experience zikumana lack of rains, kusakwanira kwa mvula that will bring lack of food, kumene kutapangitse chakudya chosakwanira. yes, so repent. Chalapani. The Lord Jehovah will help you. Mbuye Yehova akuthandizani. Malawi as a nation, repent. Ngati dziko lapa. Repent, chalapa, says the Lord. Atera Mbuye. Sinalanga ndine Benson Banda ndachokera kuNkhatabe ndikudwala mwendo nachita ngozi, ndine driver ndimayenda pansewo panopa ndi 3 years sindikuchira, tayesa umu ndi umu madokotala ma operation mpaka na 11 koma sizikutheka. Ndi mavuto anu omwewo. With all your challenges, you go to the Holy Land. When you get unto the Holy Land, it's an issue between you and God. The one that heals us is God. Ineyo namba kudwala ndikale kwambiri panopa ndili ndi 3 years. Way back it has been 3 years. Chaka chino ndi cha 4. It's a 4th year. Ndavutika nthawi yaitali mu chipatala. For so long in the hospital. Ndaenda mwasing'anga nthawi yaitali. Traditional doctors for so long. Alidera ndalama zambiri asing'angawa. Embezzled my money. Koma chifukwa cha bambo cherawa. This money. Anandiuza kuti atatieni ndipite ku Zomba. Let's go to Zomba. Kwa posta Chitete. To Prophet Chitete. Tafika kuno. Upon arriving here. Ntangofika Holy Land mujana. Kenaka nangoona mfumanga mkunguza china chake. Something was moving in my body. Kuti mwendo kupepuka. And there was relief in my leg. Napitilizabe paka to rub the sand. Kenaka nipamene ndimanyamuka. Then I stood. Kuikando do mwamba. I lifted the clutch. Kuyamba kuyenda kulowamu. I began to walk getting into this place. Pano ndikufa bwino mwendo wasiya kupweteka. Good, all the pain has gone. Pano wasema kumvaso kupweteka ya. Sindikuvaso kupweteka ndiposo apa ndikuyenda bwino. Tiombe mmanja mwa. Let's clap hands to Jesus. Ntaona mavuto amana nawawa. The challenges that atieni kwa Prophet Chitete. Let's go to Malawi zikatha ndithu. Chabwino. These things your friend. Dance for your testimony.